Silaturahim itu bisa lancar, Pak, kalau di rumah sudah kita mulai. Kalau ayat dari diri sendiri dulu, ibda binaf, nah, sudah tu alai. Allah menyuruh kita memulai di keluarga. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kalau kita kacau barumah tanggo, Bu, lai lah bisa awak matur nan labiah gadang dari itu. Saya khawatir ndak mungkin bisa. Di rumah tangga kacau ka pai karajo tu panik tu mah. Ah, maka dari rumah. Jadi, bapak-bapak, kalau ado istri apak mantiak bacilalek di bibia, bijak, co peluru Rambo muncuangnyo, aniang se apak. Kan ado padusi ko nan seperti itu, tar, tar, tar. Ndak tapiliah-piliah muncuangnyo tu ka awak tu. Ya kan? Ah, ambo dulu aniang se ambo tu, aniang se. Ya kan? Ah, lah ado cucu lahia, cek, ambo dukuang cucu ko ka laman. Oh, itu se. Beko sore, beko mungkin ibu ko lah tanang atinyo baliak, lah stabil. Ah, nyo iruik ibu lakang, "Da, maafan se den nyo, Da. Lah talonsong se muncuang den ka Uda cako." Ah, sampai anak limo.